12 апрельде сибирчерлер өрсәрінің үреге кіргіндік, қазына президенті Владимир Путин ол сұрғыны позны қайын алып алған. Че позны чорығын ол, көнізні қақай сезар көстен. Анзы тектің нанимес, пістің республика пухы елдің ең көп үреге кірген. 5000 азыры кізі чүрчо қалған, 900 азыры кізі имнік болзен сұрып айнынған. Пунктының президент Ағбонзар келгіндік, сіндегі керектер министерствызының имнік тұрызын зарчорығын тұтқан. Анды ол, үрке палығылықын чонан тұғасқан. Чедіксі қайылдыңыр, президентке республик үлгілерінің тұрызынды чарт бергенір. Анын хостері үрті өрен чонан саны 30-кізі саналтша. Чүрчо қалғынар 7000-а четпірділар. Тюртпылы үрті пабай жезін четірсалған. Оларының 12 жасқа тері амды Хайығды Хакасияның правительствасы тудыр. Пычықтерін үрті четірсалған чонан 40%-ыне. Паспорттарын хатабық темініп берділер. Кейдедің сығары үреге кіргенлерге федеральный ползық берілсіған. Аға қозы Владимир Путин, республика қозы ползық еділерінің әр әзінізден четірді. Мұның басқа Россияның 9 министерствасы қиылғы кірген паларыны қазыныздағы ұстынзарқа пазықырымдығы курорт әзірдің ачарлан. Пудырғы министерствасы дізің, темір бетонық тұрылы пудырғы пөкінші. Чылысқан ұстық бастығылар едек, мұнды қорқыстарына полтыртпас шөптір еткенлер. Хайзын амды Россияны правительствасы қайырды тұдыр. Пүйінгі чылық далғын чарадығыларыны қазына президенті Хакасия зарға айланып, қайыда сынықты бізарға молжан.